Assalaamu aleykum. Laalu, atolu minnu ye a loŋ ko ali be n jiibee kaŋ ɲiŋ tembe na VM International TV. Hani bii doroŋ ka ali hakkili bulandi doroŋ bo sunkaroo le kono. Anduŋ komi jamaa ye a loŋ ɲaameŋ doroŋ, sunkaroo kono ate maŋ diyaa. Anduŋ n jikita ko moo jamaa le ka suŋ Gambia jaŋ. Bari moo jamaa fanaŋ ka tara bataariŋ, minnu ye a loŋ ko i te finti noo la moolu kaŋ, ka a fo moolu ye ko n na feŋ ɲiŋ ne la, n na soo ɲiŋ na, n keta tenteŋ. Bari sunkaroo mu balafaa karoo le ti, anduŋ sunkaroo fanaŋ mu karoo le ti miŋ ye a loŋ ko niima karoo le mu. I ka ɲiŋ fondinkee miŋ je n bala jaŋ, ate le ɲiŋ maani boodi fuloo naata naŋ, a ko puru ɲiŋ kamma ko, ŋa a dii musilimoolu la, musilimoolu minnu ye a loŋ ko i sulota a la. Anduŋ ŋa a loŋ dindiŋo le mu, fondinkee le mu fanaŋ mu, komi nte faŋo be ɲaamiŋ. Bari a ŋaniyoo soto puru ɲiŋ kamma ko ka a naati naŋ, puru nte faŋo la koridaa kono jaŋ, ka a dii moolu la minnu ye a loŋ ko i sulota a la. Ŋa a moyi wo mu mantaa beŋ baa le ti, wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ɲaaboo warata baake. Fondinkee miŋ ka n ko ɲiŋ, niŋ i ye a tara moo wo moo ye a ŋaniyoo soto wo ɲaama, ŋa a loŋ ne a be tambi la ɲiŋ ti le. Bari fondinkee miŋ ka n ko ɲiŋ, wo mu kuu baa le ti nte yaa, anduŋ wo mu kuu baa le ti Ala yaa, wo mu kuu baa le ti musilimoolu yaa. Tooɲaa a dooyaata, bari a warata Ala yaa. Woto ka a fo i fanaŋ ye, alamaa Ala ye i joo i la baraajoo la. Foloo foloo n na fo ka i ɲininkaa miŋ na, meŋ ne ŋaniyoo dii i la puru ɲiŋ kamma ko i ye ɲiŋ maanoo naati n na suwo faŋ kono, puru ɲiŋ kamma ko ŋa a dii moolu la minnu ye a loŋ ko i sulota a la. Meŋ ne ye i bula a la? Ok, janniŋ n be taa la ɲaato foloo, n be kontoŋ na, niŋ n be tentu la, i be dookuu kendoo muŋ na. Because niŋ a maŋ ke i la dookuwo ti, moo te a je la komi moolu le ka suula kuwo la. Tooɲaa moo doolu bi jee a be i bulu le. Tooɲaa moo doolu bi jee a be i bulu le, bari i te a ke noo la, muŋ ne keta i te a ke noo la, itolu fee moo bee be kaaɲandiŋ ne. Bari ite la kata kuwo ye a tinna jamaalu ka a je. Ok, ɲiŋ mu feŋ ne ti muŋ ye a loŋ ko a warata le, a maŋ wara. Because feŋ ne muŋ ye a loŋ ko, fendiŋ noŋ niŋ i ye a bondi ite yaa, bari feŋ baa loŋ muŋ ye a loŋ ko niŋ a taata dooyaa. Anduŋ fanaŋ wo feŋ baa fanaŋ a ka multiple le ɲiŋ sunkaroo kono, a ka lafaa le. I ye feŋ wo feŋ bondi a ka lafaa le ɲiŋ sunkaroo kono. So wo kamma, komi musilima wo musilima ɲanta a try la le, by all means. Hani a tara i maŋ ke musilimoo ti faŋ, ite i la religion o, i la diinoo ye muŋ fo, wo loŋ ka beteyaa moolu ma. So diina wo diina ye wo fo le, hani a tara i maŋ ke diina dunkee ti. So ɲiŋ naata ke feŋ ne ti muŋ ye a loŋ ko moo bee ɲanta a try la le, i ye a bondi. Ɲiŋ mu farloo ti moo bee kaŋ daal, moo bee ɲanta a ke la le. Yaa, nte ŋa wo le soto. Ok, ɲiŋ tembe na, ɲiŋ ne kumakaŋo ti, ɲiŋ maani bootoo, inshallah, niŋ n be a dii la moolu la, n be a dii la moolu la minnu ye a loŋ ko i sulota a la. Bari baluwo bii Gambia, niŋ i ye a jiibee a koleyaata baake. Bari ŋa Ala muta, ŋa jiki Ala la ko Ala le ka problemolu bee solve. Ɲiŋ fanaŋ ate ye miŋ ke, aniŋ a bondi daamiŋ, aniŋ moo wo moo ye a buloo dundi a kuwo kono, Ala wo Mansa Talla, Alamaa Ala ye a ke kayiroo ti, Alamaa Ala ye a ke siimaayaa ti, Alamaa Ala ye a ke ɲaatotaa ti. VM International Television, ate a loota ɲiŋ ne kamma, ka misilimoolu maakoyi, aniŋ ka moolu maakoyi minnu ye a loŋ ko i ye problemoo soto. Woto niŋ ntolu bee kafuta a kaŋ, a ka munta ntolu bee le denta a la, anduŋ niŋ n bee denta a la, anduŋ Ala be baraajoo ɲiŋ talaa la n bee le ti. Ka a fo i fanaŋ ye ko abaraka baake, because ŋa a je le i ye kodoo fanaŋ dii n na. Kodoo ɲiŋ a maŋ siyaa ɲaa wo ɲaa, bari ka a fo i fanaŋ ye ko abaraka baake, i ye kodoo miŋ dii n na, a maŋ ke domandiŋ ti, bari niŋ Ala sonta, jaboolu fanaŋ si saŋ noo wo kono, tuloo fanaŋ si saŋ noo wo kono, ŋa wo taa, ŋa a taa, ŋa a dii misilima kendoo la. A ye kodoo miŋ dii n na, a tarata fo 5000, ka a fo i ye doroŋ, abaraka baake, Alamaa Ala ye i nii joo, Alamaa Ala ye i nii so siimaa la, jaata kendeyaa aniŋ harijee firiŋo. Woto misilima kendoolu be daa wo daa, ɲiŋ ne misilimayaa ti. Niŋ i ye a moyi misilimayaa, wo lemu ŋa balafaa soto ɲoo ye. Anduŋ misilima wo misilima, i keta kodi tii ti, i maŋ ke kodi tii ti. Komi a ye a fo ɲaamiŋ doroŋ, a ko faroo lemu. Feŋ ne miŋ ye a loŋ ko i naŋ ka a ke. Niŋ a semboo be i la, a jikoo naŋ tara le i la puru ka a ke. Niŋ i ye a je ŋa a fintindi naŋ media fanaŋ to, a maŋ ke ko la kuu doo le ye a saabu. But niŋ i ye a je ŋa a fintindi naŋ, because a naata le fo i ye a cok, a ko n ɲe VM, n lafita i ye ɲiŋ taa i ye a dii misilimoolu la. Woto ɲiŋ fanaŋ niŋ Ala sonta, Ala kiitiita a la, a be dii la misilimoolu la, minnu ye a loŋ ko i sulota a la. Saayiŋ saayiŋ teŋ i ye muŋ ne soto i be miŋ fo la misilimoolu ye minnu ye a loŋ ko i be i jiibee? Ok, saayiŋ saayiŋ teŋ nte ŋa muŋ soto n be muŋ fo la misilimoolu ye, wo loŋ komi a fele jamaanoo le siita, jamaanoo muŋ ye a loŋ ko moo ɲanta baraajoo ɲiniŋ na, wo loŋ sunkaroo ti. So janniŋ a be i daŋ na, niŋ a ŋaniyoo be i to, i ye a ke kulloo to wo, i ye a ke bankee to wo, a dii. Komi a ye a fo ɲaameŋ doroŋ, waatoo doo bi jee ka kuwolu videorize ka a ke internet. A maŋ ke faŋ hitandoo ti, a maŋ ke kuu doo ti, bari ka moolu doolu encourage. Niŋ doo ye a je, niŋ doo ye ɲiŋ video je, a ye a jiibee, a naata doo bondi. Wo be ke la VM ye baraajoo le ti, because a ye doolu le encourage puru i ye a ke. So, nte ŋa wo le soto n be muŋ fo la puru moolu ye encouragement wo soto, muŋ lafita nuŋ ka a ke, i si a ke saayiŋ. Woto ka a fo ali ye doroŋ, ali abaraka, atolu minnu ye a loŋ ko ali be n jiibee kaŋ, ali ye a ŋaniyo soto puru ka a ke, aniŋ minnu ye a ke nuŋ, because ate maŋ ke moo foloo ti miŋ ye ɲiŋ ke. Moo jamaa jamaa be VM International TV. I ka deemaaroo ke baake le, anduŋ m be a fo la ali bee ye ko ali abaraka baake, niŋ atolu teŋ nuŋ, maa loŋ bii m be stage meŋ to, bii m be futa la wo to le. Woto atolu minnu ye a loŋ ko ali ka a ke kulloo kono, ali ka a ke, ali ka a naati n ɲe naŋ, aw, ali ka n call ka a fo n ɲe ko ɲiŋ ke n ɲe, ɲiŋ ke n ɲe. Alamaa Ala ye ali joo baraajoo la, ali maŋ tara a ke kaŋ nte ye, always ali ka a ke Ala le ye, anduŋ Ala doroŋ ne si ali joo noo, nte te ali joo noo la, because Ala ko moo kendo wo moo kendo be duniyaa kono, a jooraŋo te moo buloo kono niŋ a maŋ ke ate faŋo ti. Woto Alamaa Ala ye a la barakoo laa n kaŋ, Alamaa Ala ye n tilindi siloo kaŋ, siloo miŋ ye a loŋ ko a tilinta. M be ɲiŋ sunkari baa miŋ kono, Ala wo Mansa Talla, Alamaa a ke la n ɲe m bee baraaji kendoo ti. Moo wo moo ye a loŋ ko i ka kuruyaa kuwo le ke, walla i ka kuu le ke miŋ ye a loŋ ko a maŋ beteyaa, Alamaa Ala ye wo kuwolu falindi i ye, a ke kuu kendoolu ti. Woto Alamaa Ala ye m bee kara ɲiŋ to. Ka a fo i fanaŋ ye doroŋ abaraka baake, niŋ Ala sonta ɲiŋ maanoo, m be a dii la moolu la le, aniŋ maanoo lemu, aniŋ mayonnaise-o, aniŋ wulii luuloo ye miŋ dii n na naŋ, m be a kata la le, ŋa a saŋ, ŋa a dii misilimoolu la, minnu suulata a la. Ka a fo ali ye doroŋ, wasalaam, Alamaa Ala ye n niŋ ali bee joo, abaraka baake. Kama le muta kuu masiŋo to, woto Kama Kamara, ka a fo i fanaŋ ye abaraka for holding the camera properly. Alamaa Ala ye i fanaŋ joo i la ŋaniyoo la, aniŋ VM International TV la staff-olu muumee, management-olu muumee, aniŋ a kanuntewolu muumee, ka a fo ali ye doroŋ, ali abaraka. Wasalaam.